staadionile juba Eestis jõudnud, siis Premium liiga jõuab nüüd, Tartu Tammeka jõuab nüüd. Vastaseks neile Maardu linna meeskond, keda siis pikalt tuleb. Siis ja Eesti väljakutel hakkama saavad, et nad on küll siin varasemalt ka Premium liiga jaoks. Otsitakse Brõlinit vasakul ära, saab Brõlinga löögile ja väga-väga napilt taga postist mööda ja Peeter on väga kuriga enda meeste peale kohe. Nüüd oli nagu taktikaliselt klubides, aga ütleme sellist domineerimist, nii nagu ta Tammekriidades. Eksib Sairin on praegu Peeteri lahti löök tagasi ja tuleb talle Järviste kaapi, aga nagu Roodnik saab ära söödetud, Kuusev saab ka löögile ja Peeter päästab Tammekat. Tegelikult väga-väga hea spaage oli siin Kevin Andersoni poolt, et takistas seda esimest lööki väga. Ja Reinkort nüüd saab ka tsenderdada, aga paneb selle vastu Kasjantšukki. Pall on mängus, Kasjantšuk väravast väljas Prosa, aga ikka tõstab selle palli Kasjantšukile näpude vahele. Nüüd oli päris lubav olukord, et tegelikult üks esimese kordi, kus suudeti kogu meeskond jõuaks. Ja nüüd Prosa uuesti kahe kaitse vahel saab löögile, lükkab värava peale ka, aga lükkab... Ja mii on see paremas ääres. Brõlin nüüd senderdab. Ja Vitali Kuusse 37. minutil viib Maardu linna meeskonna juhtima ja muidugi on just tema see, kes meeskonna esimese ajalo esimese Premium liiga värava eest hoolitseb. Tõesti jälle, nii nagu enne sai öeldud, et vasak käär tegelikult toimib väga hästi, et Brõlini poolt väga hea senderduskasti ja kelle muu pea peale kui Vitali Kuussevile ja 1-0 on tõsiesi. Ja vaatame siis, kes seal keskaitsetes täpselt temaga jagelema pidi ja kuidas Kuusse selgelt ründavad mängija, kui on Paju ja Jõgi kohe lükkab Kapperile, Kapper võtab vasakule, läheb ka löögile, aga seal põrkab ja Jõgi vist proovis ka sellised poolikuid kääre. Väga hea kiire pall. Kapper on kastis olemas, lükkab värav ette Jõgile, Jõgi lööb ära! 54. minutil Kapper söödab ja värskelt vahetuses sekkunud Martin Jõgi kohe ka. Näitab, miks seda vahetust just 51. minutil juba vaja teha oli, mitte ei saanud seda hilisemaks jätta. Just mõnevõrra kindlasti Koppel praegu lööb vastu rinda, et natuke on see ka minu värav. Paneb Ameniiale. Ameni astub Aaluest mööda, Aalu ja võtab ta selja tagalt maha ka ja nüüd Jaanovis läheb tasku kallale. Teine kollane kaart. See on, jah, Kevin Aaluele teine kollane 62. minutil, mitte just kõige ennastunud Ammeka debüüt Florast Läänule tulnud mängijale ja järgmisel nädalavahetusel tõenäoliselt ta välja ei saa kaitseväest. Täitsa julge otsus kohtuniku. Aga nüüd üks mees on kasti jõudnud. Ja Prosa paneb käere ja paneb Kasjantšukile sülle. Jõudis rahulikult. Kase viib uuesti paremale. Teko. Senderdab tema. Ja saab löögile ka. Ja väga ohtlik tagasi sööt. Vitali Kuusev. Ja Peeter võtab jalgadega karistusala joone pealt põhimõtteliselt selle löögi ära. Tegelikult oli Peeter ka. Aga nii, et senderdab ja nüüd saab ka löögile teine. Jaapanlane mängib löögist mööda. Aksioon on kaitsis olemas Kuusse vendiselt ja tuleb omale vist isegi praegu Tammeka meestelt. Kuusse on põhimiline mees, kes tähistab 84. minutil Maardu ja pääseb uuesti juhtima. Enam ei ole Tammekal palju aega ja Tammeka on ka kümnekesi. Ja kus sai kõik algus oli see, et Okoye ja Reinkord seal mängisid efektselt, aga mitte eriti efektiivselt ja kaotsi. Amemiya. Päris heast küljest on see noori jaapanlane ennast näidanud ja paneb veel ohtliku löögi. Peeter võtab alt nurgast ära. Ja väga hästi läksin vasaku jala peale ja löök alla nurka. Jõgi pöörab. Saab Tammeka läbi. Teko on kastis, küsitakse kätt ja saab penalti. Saab penalti Tartu Tammeka 90+4. 90+4 ja Maardu mehed ei ole absoluutselt rahul selle otsusega. Tundub, et seal appelleeriti kahele asjaga. See reegel ei ole. Seda reeglit ennast ei tulegi praegu seisuga. Aga see selleks. Tauno Teko 90+5. Kasjantšukki vastu ja lööb ära. Tartu Tammeka suudab viiendal üle minuti viigi punkti päästa ja Joonas Jaanovist lõpetab ka kohe mängu ära. No suurepärane triller meile siia pühapäeva hommikusse. Tõesti väga huvitav mängu lõpp, et Tammeka uskus endasse ja andis viimase hetkeni endas kõik ja selle see sai nagu vääritud tulemuse endale. Ja näete, publik saab ka siin enda kangelast patsutada. Tammeka päästab viigipunkti Maardult ka muidugi ülimalt sümpaatne algus Premium liiga 6 tunnet.